Qab nyob zoo tsoom mloog sawv daws, zoo siab ntau nawb, hnub no kuv Zaj Xyooj kuj rov qab los npaj tau ib zaj tham txog phim nyuj vais nyob rau sab hauv dej Naj Ib coj los tham rau peb sawv daws mloog ua ke dua. Yog li no kuv thov yaum coj caw tsoom phooj ywg los yog tsoom mloog sawv daws, nej ua siab ntev nrog kuv mloog zaj no thaum pib mus kom txog rau thaum xaus, seb kuv ho yuav tham tau zoo mloog npaum li cas nawb tsoom mloog sawv daws. Lub tsam thawj ntawd mas raws li tus kws muab tuaj rau kuv mas nws hais li no na. Lub caij nyoog ntawd mas tuav tsis tau lub xyoo hais tias xyov yog xyoo twg lawm, tiam sis nco tau hais tias xyoo ntawd mas yog xyoo kawg Fab Kis uas Fab Kis yuav rov qab no na. Rau qhov xyoo ntawd ces yog xyoo kawg uas sawv daws tau them se rau Fab Kis ces dhau xyoo ntawd ces yeeb los Fab Kis tsis tuaj sau lawm, ho nplej los Fab Kis tsis tuaj sau lawm no ne. Ces hais li ntawd mas yog xyoo uas Fab Kis rov qab ntawd no na. Ces lawv nyob rau sab Maj Mus no mas kuj muaj xws li yog tus yawg no yog yawg Xaiv Kaus. Ces xyoo no ces lawv txawm tuaj mus ua tau ib daim teb nplej rau puag pem hauv dej Maj Mus uas ntsia ntsoov puag pem ob kab dej toj pob pem. Ces lawv niam no, sab no mas tsoom mloog sawv daws na, lub teb chaws no mas lub tsam thawj ntawd niag hav zoov loj loj ces tsiaj hav zoov tej los yeej tshuav coob ces neeg yeej tuaj tsis tshua txog. Ces xyoo no ces yawg Xaiv Kaus lawv txawm tuaj mus ua tau daim teb rau pem no ces cog tau cov nplej rau tag ces nplis coob coob tas zog ces nplis khaws khaws thiab nquab los khaws thiab, loj xov muaj txog qaib qus los khaws li na. Ces yawg Xaiv Kaus thiaj hais rau yawg Xaiv Kaus tus kwv, thaum ntawd mas yawg Xaiv Kaus yeej muaj ib tug kwv hu ua Tooj no ne yom. Ces yawg Xaiv Kaus thiaj hais rau yawg Xaiv Kaus tus kwv Tooj ntawd hais tias, Ua no lauj txiv Tooj lauj, qaib qus thiab nplis thiab nas los khaws peb cov nplej heev li ces ntshe xyoo no ntshe yog tsis mus zov ces ntshe yuav tsis tau noj ces ua no koj coj Tub Vaj thiab tso neb ob txiv tub neb mus pw zov teb pem teb na, kom cov nplej thaum twg cov nplej tuaj es nplis tej tsis khaws lawm lauj no ces neb mam los. No mas thaum ntawd mas yawg Xaiv Kaus yeej muaj ib tug tub hu ua Tub Vaj no thiab na. Ces tus Tub Vaj no no mas yeej tiav me nyuam hluas nraug nyob lawm thiab, 14 15 xyoos, yeej txawj ua luag, txawj ua yus luag mus liaj mus teb lawm thiab no na, hais li ntawd yeej txawj nrog yus ev nra lawm thiab. Ces koj coj Tub Vaj tso es neb mus na, neb mus es neb ob txiv tub ces neb tau luag lawm ces neb sib ua luag mus pw puag pem teb tso. Zov koj niam tij txhuv noj tej ces neb mus li kaum tawm hnub ces koj niam tij wb mam xa tuaj ib zaug. Ces yog koj niam tij wb ho tsis khoom wb ho tsis tau tev los Tub Vaj neb nim no los ev txhuv tej tas ces neb los ev tso, neb ntshe neb yuav tau mus pw zov teb na, tsis li ntawd mas ntshe xyoo no yuav tsis tau noj no ces yawg Xaiv Kaus thiaj hais li ntawd ces ua li los ua li, yog Tub Vaj nrog kuv mus ces wb ob leeg lawm ces tau luag ces mus los mus no ces thiaj npaj ces ob txiv tub Tub Vaj no thiab uas nim no tus txiv Tooj no nkawd thiaj npaj ev txhuv kwv phom ev nra tuaj ces nkawd thiaj tuaj lawm no na. Ces nkawd tuaj mus txog rau tim teb no ces nplis no no nplej thiab nim no loj xov, hais li ntawd mas loj xov muaj txog nas ncuav tib si, yav uas yuav tsaus ntuj ntawd mas nas ncuav loj xov tuaj kwv nplej tib si no na. Hais li ntawd lub teb chaws no mas niag mus muaj tsiaj ces koj nim no cog nplej tas rau hauv teb ntawd los nas ncuav yeej tuaj tib si no na. Ces nplis noj noj nplej ces ob txiv tub txawm nim no sib faib ces ib leeg mus ib nim no sab teb ces mus lawv nplis thiab nim no xyuas seb qhov twg nplis noj sib lawm ces ntxiv rau no ces ob txiv tub raws raws ntawd mus txog puag pem luag teb ces txawm mus pom ib xub daiv no na. Txawm mus pom ib xub daiv nyob pem luag teb, nim no tus txiv Tooj mus pom ib xub daiv nyob pem luag teb ces tsis muaj dab tsi noj ces ib tsam Tub Vaj wb tuaj khawb xub daiv no ua hmo xwb ntag lauj no ces lawv nplis tsaus ntuj, lawv nplis tsaus ntuj ntxiv nplej tsaus ntuj ces rov qab los, rov qab los txog nram tsev ces Tub Vaj tsis muaj dab tsi noj ces ua no, koj npaj tso nim no tsoo ob peb tug tsau tso, kuv pom ib xub daiv tim ntug teb tid, zes tsaus ib nyuag pliag tsaus ntuj ces zes tso wb mus hlawv daiv los ua hmo no ces Tub Vaj txawm mus lauj tsuag tsuag tau ob peb niag tsau hauv qab lawj los mus coj los mus tsoo tsuag tsuag ces, Tub, cov tsau koj zoo li luv heev ces ua no ntshe yuav tsis txaus ces koj nqa mus txuas tso, koj mus txiav nram qab teb ntawd, txiav cov xyoob uas kub hnyiab cov xyoob kheej nram ko ntag, txiav kom ntev ntev txaus wb kwv qhov no rau tid ntag, mas txiav li peb pob mas thiaj yuav txaus na no ces Tub Vaj txawm nqa mus txuas ces tuaj mus txiav tau peb pob xyoob nrad ces coj los mus tsoo ntawm tsev nrov pig pag ntawm tsev ntawd ces tsis paub hais tias xyov yog qhov uas phiv tus phim nyuj vais no xyov yog phiv qhov no los xyov phiv qhov twg li na, los xyov yog phiv qhov nkawd mus hlawv xub daiv tid li os. Ces ob txiv tub nyob nyob ib nyuag pliag sam lwg twb tsaus ntuj ib nyuag pliag sam lwg thoob plaws teb hais tias nyob ib nyuag pliag kom sam sam lwg tso mas daiv thiaj seej thiab daiv thiaj tsaug zog mas nim no xuas tsaus hlawv xwb mas thiaj tau no na. Ces nyob nyob ib nyuag pliag sam lwg thoob plaws teb, nim no tej nroj tej hav nyom ntawd ces koj xuab teeb rau ces yeej sam lwg dawb paug lawm xwb ces nkawd thiaj zes kiag tsau ces tuaj. Tuaj ces tuaj mus hlawv kiag xub daiv tag nrho hais li ntawd mas xyov yog qhov uas tus phim nyuj vais no ua rau nkawd mas xyov yog nim no qhov uas nkawd mus hlawv cov daiv es ntshe muaj tus uas nkawd hlawv kub hnyiab es tsw qab rog es phiv tus phim nyuj vais no los xyov yog yeej phiv thaum uas tus tub Vaj no nws tsoo cov tsau ntawd lawm no na. Ces nkawd tuaj mus hlawv, nyuam qhuav hlawv kiag tau xub daiv tag nrho es pib khawb xwb ntag lauj, ces ua cas txawm cuam kiag ib ntshua nplooj, ntshua nplooj no mas yog ntshua nplooj kav theej no na. Cuam kiag ib ntshua nplooj kav theej los rau nkawd no na, ces nkawd tseem nim no pheej khawb daiv ces nkawd tsis nco ceev faj os. Ces hais li ntawd mas cuam los raug tub Vaj no na yom, ces tub Vaj thaum ntawd mas tub Vaj pheej tseem khawb daiv ces tsis nco ceev faj ces muab plhws poob lawm. Ces ua cas khawb khawb ib nyuag pliag ces rov qab cuam kiag ib ya, qhov ntawd mas tsis yog ntshua nplooj lawm ho yog ib ya plawv kav theej no na. Cuam kiag los mus ces muab xyuas zoo zoo no ua cas yog ib ya plawv kav theej no na. Ces, Ob txiv tooj, tsis yog muaj neeg hem wb ho los ua cas ne, ua cas zoo li leej twg txawb ib ya plawv kav theej no rau kuv? Koj xyuas saib puas yog kav theej. Xyuas muab rau niag txiv tooj xyuas tag, yog ntag lauj, kav theej ntag, tiam sis ua cas zoo li nws tsis yog xuas riam txiav ho, zoo li yog cia li koj cia li xuas tej roob txuas los tsis yog xuas pob zeb tsoo es nws tu xwb na yom, tu tau ib ya niag tej zaum ntev nkaus ib dos nyob thiab ntag na. Muab xyuas ces, Ob, yog tiag lauj tub lauj, yog plawv kav theej tiag tiam sis nyaj tsis muaj dab tsi. Nim no niag hav zoov loj loj muaj tsiaj ntau tsav ntau yam, tej zaum nas tej txiav es ntshe nas kwv los khuam saum tej ntsis xyoob ntsis ntoo saud es ntshe poob los xwb no na. Ces ob txiv tub yeej tsis tau xoom xais hais tias tsam yog phim nyuj vais no li os. Ces nkawd khawb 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 tau xub daiv ntawd tag ces txawm rov qab los tim no, los txog tim tsev no ces txiv tooj txawm hais rau tub Vaj tias, Ua no tub, uas tsaus ntuj lawm thiab, tsaus ntuj ib tsam no lawm thiab ces koj mus nqa dej tso, koj los muab cov daiv no cub na, nqa dej tso muab cov daiv no cub ua hmo tso, kuv taws tsau tso kuv mus xyuas raws tej ntug teb luag teb seb puas muaj nas tej, tsam ho lam muaj nas tej los kwv nplej li cas ces koj nim no mus nqa dej tso ua hmo tos kuv tso, ib nyuag pliag koj ua tau hmo siav no ces koj khob ncej tim no ces kuv mam los no ces ua li no ces txiv tooj txawm taws ib teg tsau ces txawm lawm no na. Ces tub Vaj yeej ntsia ntsoov txiv tooj lawm no ces tub Vaj mam li zes tsau ces mam nqa rab dej ces mam tuaj tom hav dej no tuaj ce dej ces hais li ntawd tseem ce ce dej xwb ces ua cas txawm pom taws ib teg tsau tuaj tom tsev tuaj raws nraim txoj kev uas nkawd tuaj tod tuaj ntag. Pom taws ib teg tsau tuaj tod tuaj, npab ua cas yog txiv tooj tsis mus lawm ho, ua cas twb hais tias kom kuv ua tau hmo siav kuv mam hu no ua cas yog txawm sis tuaj txog tod lawm. Pheej ce dej pheej ntsia xav tias ntshe yog txiv tooj no ces pheej ce dej pheej ntsia ces tuaj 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 ces ua cas tuaj txog no ho yog lawv ib niag hlob hu ua hlob Yias no na. Tus hlob Yias no no mas yeej yog nyob nram lawv zos uas maj mus nrad thiab. Ces ua cas ho yog hlob Yias ho nqa tau ob tug nas hooj twm tuaj, tsis kwv phom tsis nqa riam li thiab no na. Hnav ib ce khaub ncaws thaum ntawd mas lawv yeej cov uas nim no lawv nyob sab uas maj mus ntawd mas lawv yeej muaj muaj khaub ncaws thab ham nplog hnav lawm os. Ces hnav ib ce khaub ncaws thab ham nplog thiab Nim no ho taws ib teg tsau thiab nqa tau ob tug nas ntawd tuaj ces txawm los hais rau Tub Vaj tias, Tub, neb tuaj pw ntawm no thiab los? Wb tuaj thiab mas, koj mus dab tsi koj los txog kov hlob? Os, kuv tuaj mus tua nas no tiam sis mas kuv los txog saum nej luag teb saud muaj ib tsob txiv txoob saud mab no no tas siab ces hais tias los zov mab saud no tiam sis tshaib tshaib plab tsis tau noj hmo thiab ces kuv nqa ob tug nas no rau koj, nqa ob tug nas no rau koj tso, koj muab ua hmo, koj muab ua hmo, nim no ib pliag hlob rov qab mus zov mab ib nyuag pliag ces hlob los peb noj hmo no ces txawm muab tau ob tug nas rau Tub Vaj ces, Ua li mas hlob, nim no koj maj ces koj mus tso, kuv mam muab ob tug nas no tseev ua hmo peb noj thiab ua txiv tooj wb twb hlawv tau ib xub daiv tod ces mam ua hmo tos koj tso, ib tsam koj los yog txiv tooj wb ho noj hmo tas lawm los koj los koj mam los noj no ces txawm txais, yeej txais tus hlob Yias ntawd ob tug nas lawm thiab no na. Txais yog ob tug nas tiag, muab xyuas yog nas hooj txwm tiag yeej lo ntshav li ntag. Ces niag uas ntawd tus no mas tiag tiag mas tus Tub Vaj no nws tsis paub na, tus no mas phim nyuj vais txia, yog phim nyuj vais txia ua tus hlob Yias los xwb os. Ces txawm txais ob tug nas lawm ces tus hlob Yias ntawd txawm rov qab tig hlo ces taws tes tsau ces lawm no na. Ces thaum ntawd no mas tus txiv tooj no yeej nyob tim teb tid lawv daim teb ntawd mas yeej tsis yog ua roob li cas ne yom, ua ib sab niag zoo li uas nim no tej laus pheej dag dag zoo li daim sev no cia li ua ib sab ib kab ntev ntev ntawd rau saud xwb ces yeej tsis muaj qhov nti li os. Koj tuaj tid ntsia yog muaj neeg nyob tim no ces yeej pom thiab, yog muaj neeg nyob tim teb ces koj tuaj tim no ntsia ces yeej pom thiab na. Ces ua cas niag uas txiv tooj ntawd nyob tim teb tid ho tsis pom thaum uas tus hlob Yias no los no na. Ces hlob Yias txawm lawm no, niag hlob Yias no nqa ob tug nas los rau Tub Vaj xwb ces txawm lawm ces Tub Vaj ce tau dej puv ces Tub Vaj lawv qab los tig los no twb pawv hlob Yias lawm. Ces yeej tsis nco xav hais tias tsam yog tus phim nyuj vais ntawd li no na. Yeej ntsia tsaus ntuj thiab ces yeej ntsia zoo li yog tus hlob Yias thiab hais lus los yog hlob Yias thiab ces tsis nco xav thiab ces txawm nqa ob niag nas los ces coj los txog tom qab lawj no ces lig lawm thiab. Nim no twb hlawv tau cov me nyuam daiv no ces cub cov me nyuam daiv tso, hmo no hlob peb lam noj cov me nyuam daiv xwb tso, hlob ob tug nas ces tag kis kaj ntug tso mam li ua no ces los rauv los mus teeb tsuag tsuag lauj kaub rau ces thiaj muab cov me nyuam daiv cub tsuag tsuag tau siav ces thiaj tuaj tim no khob tog raj xyoob hu txiv tooj. Nrawj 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 no tim no tuaj ces txiv tooj hnov ces txiv tooj thiaj los. Los txog ces nkawd ob txiv tub noj hmo ces Tub Vaj txawm hais rau txiv tooj tias, Txiv tooj, ua cas puas tas koj puas pom hlob Yias, koj puas ntsib hlob Yias, ua cas puas tas hlob Yias nqa tau ob tug nas tuaj los rau kuv es kom kuv ua hmo no hais tias mus tua nas los es los zov mab saum luag teb saud no? Tsis pom, koj saib zoo yog hlob Yias ntag. Yog mas, twb nqa tau ob tug nas ntawd los rau kuv ne. Twg, ob tug nas nyob qhov twg? Muab rau uas muab ob niag nas ntawd rau txiv tooj saib. Yeej yog nas, ob tug nas hooj twm tiag tiag los ntshav li zoo li yog xuas phom tua tiag no na. Ces tej zaum yog li tej zaum uas hlob Yias tuaj mus tua nas xwb tiag, ntshe yawg tuaj mus zov mab saud xwb, tiam sis ua cas puas tas kuv tsis pom yawg los ne yog? Yog yawg los no mas ntxim yawg yuav los hauv teb no los hauv chaw do no mas yawg yuav taws teeb taws tsau na, puas tas yawg puas taws tsau? Taws ib teg tsau mas, yawg taws ib teg tsau thiab nqa ob niag nas no los rau kuv ces yawg mam mus lawm ne. Ua cas kuv ho tsis pom ne, ntshe yawg taug ntug teb los ho los yog ua cas ne? Kav liam, lig lawm thiab tshaib plab lawm thiab, wb noj wb ib nyuag pliag, yawg los yawg mam noj, yog yawg zov mab saud xwb no tej zaum li cas los hmo no yawg yeej los nrog wb pw no no ces ob niag txawm noj hmo tsuag tsuag tag nrho ces ob niag txawm mus pw lawm no na. Ces yeej tsis tos tus hlob Yias, hmo ntawd ces nkawd yeej tsis tau xoom xais hais tias yog hlob Yias li no, nkawd yeej tsis tau xoom xais hais tias yog phim nyuj vais li no ces nkawd mus pw hmo ntawd ces kuj ntsiag to ib hmos tag kis sawv los, Txiv tooj, ua cas tsis yog nag hmo tsaug tsaug zog es hlob Yias los, hlob Yias tsis pw hlob Yias lawm ho, hlob Yias maub mus tsev lawm ho, koj puas hnov hlob Yias los? Kuv tsis hnov thiab. Mus xyuas seb cov zaub uas nag hmo wb tseg puas tshuav lawm. Ces thiaj mus xyuas, ua cas cov zaub mas nws tseem nyob nws li qub, tiam sis ho tsis pom ob tug nas lawm no na. Ces tej zaum nag hmo hlob los lig ces ntshe wb tsaug zog lawm ces ntshe hlob los tsa wb tsis hnov los ua cas pawv hlob ob tug nas lawm, tej zaum hlob mus tsev lawm no ces ob niag yeej tsis paub hais tias tsam tsis yog, yeej tsis nco xoom xais hais tias tsam tsis yog hlob Yias li no yom, thawj hmo ntawd na. ho pawv ob niag nas lawm thiab ces xav hais tias ntshe hlob Yias los txog ho tsis muab ob tug nas ua ces ntshe hlob Yias cia li tsis noj hmo ces ntshe hlob Yias lawm xwb no na. Yog tej zaum yog li ko ces ntshe nag hmo hlob los tsa wb tsis hnov ces ntshe hlob nqa hlob ob tug nas hlob lawm lawm ces lig lawm thiab ces ua no muab cov qub zaub ko rhaub tso, yog hlob twb tsis tau noj ces muab cov qub zaub ko rhaub tso es nim no wb yuav mus ntxiv nplej thiab tsam nplis tej los mus khaws khaws nplej lawm tshav ntuj lawm thiab. Nim no duab tshav twb tuaj lawm thiab ces wb yuav mus ntxiv nplej thiab no ces nim no Tub Vaj thiaj muab cov zaub rov qab los rhaub tsuag tsuag ces ob txiv tub rov qab noj tshais tsuag tsuag ces mus ntxiv nplej ib hnub thiab ntaus nplis ib hnub mas lub tsam thawj ntawd mas tsoom mloog sawv daws na nplis coob coob nquab los coob, qaib qus los coob ces koj yeej tsis tau so li ntag tuaj mus ntaus nplis no tsoom mloog sawv daws. Ntaus nplis no mas koj nim no lawv pem qab teb mas nws ya los nram, lawv pem luag teb mas nws ya los nram qab teb, lawv nram qab teb mas ya rau pem luag teb xwb mas ob txiv tub nkawd yeej ntaus tas hnub tas hnub li na. Ces ntaus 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 nplis ib hnub ntawd tav su nplis mus hauv dej lawm, ces rov qab los ces ntaus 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 yeej ntaus coos kuaj tsaus ntuj li na. Ces nkawd ob txiv tub lawv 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 nplis ib hnub, hnub poob txog tes ces nplis twb rov qab tag, nas los rov qab tag ces txawm rov qab los ua hmo noj ces los txog tom tsev no ces txiv Tooj txawm hais rau Tub Vaj tias, Tub, nim no nag hmo noj cov me nyuam daiv lawm, hnub no nqhis ntses thiab ces ua no koj rauv taws, koj rauv taws tso es teeb lauj kaub tso kuv nqa vas lawm tom hav dej mus ntaus ob peb vag seb puas tau ob peb tug ntses los wb ncu ntses ua hmo no ces txiv Tooj txawm nqa lub niag vas ces txawm lawm no ces Tub Vaj txawm nim no rauv tsuag tsuag taws rau ces mus nqa dej los tso los teeb lauj kaub tos txiv Tooj no. Lub caij ntawd mas lub tsam thawj ntawd mas tsoom mloog sawv daws na, tus dej uas Naj Is no na, lub tsam thawj ntawd mas ntses coob coob na, pas mooj pas cas thiab cov ntses kees no coob coob tas zog na. Ua li hais ntawd ua li tej laus pheej dag dag, xav noj ntses ces teeb lauj kaub rau tib si ces mam nqa vas mus ntaus ces los ces cia li cov ntses yeej yog ntses quav iab xwb ne yom, ces cia li coj los mus tso ciaj ciaj rau hauv lauj kaub hauv noj li xwb no na, mas tus ntses mas nws mam tuag nws hauv lauj kaub li xwb no na. Lub caij ntawd mas yeej muaj ntses tiag tiag li os lub tsam thawj ntawd. Ces nim no txiv Tooj txawm lawm ces Tub Vaj mus nqa dej los tso es los mus teeb lauj kaub tos txiv Tooj no ces ua cas Tub Vaj mus nqa dej los txog no, ua cas zaum tib tug thaub nplog ntawm ntug cub hauv luam yeeb puj pauv ntawm ntug cub no na. Ces Tub Vaj los txog ces, Au, hlob, ua cas koj tuaj txog ntawm koj, koj tuaj qhov twg tuaj? Koj tuaj dab tsi? no ces thaum ntawd mas Tub Vaj lawv cov no mas lawv nyob lub zos uas nim no Maj Mus ntawd mas yeej muaj muaj pub thawj thiab ne yom, lawv yeej nyob nrog pub thawj thiab ces Tub Vaj lawv mas lawv txawj txawj lus Nplog thiab na, txawj txawj lus Nplog, txawj txawj lus pub thawj thiab os. Ces niag thaub nplog ntawd txawm teb ntua rau Tub Vaj tias, Au, tub, kuv tuaj uas yos noj na, kuv tuaj yos noj, kuv tuaj sab nraud tuaj, taw tes ntawm lawv luag teb sab nraud na. Kuv tuaj sab nraud tuaj, tuaj yos noj no es pom uas koj txiv ntxawm neb rauv rauv taws no es kuv ho ua kuv lub ntais poob lawm thiab, tsis tau uas ntais rauv taws ua hmo noj, hais tias los thov koj txiv ntxawm neb ob tug tw taws tso coj mus rauv taws ua hmo noj xwb. Hmo noj xwb ces nim no tsis tas nqa tw taws li mas hlob. Tos txiv ntxawm wb, tos uas txiv Tooj wb ua tau hmo hauv no siav ces nrog wb noj ces koj mam mus xwb mas. Tsis tas nqa tw taws li, nqa tw taws los koj mus txog saud tsam tw taws twb ho tuag tw taws lawm thiab ces tos txiv Tooj wb ua tau siav es noj hauv no tas tib si ces koj mam mus xwb, yuav mus los koj mam mus xwb no ces niag yawg thaub nplog ntawd txawm luag luag hauv luam yeeb puj pauv puj pauv ces txawm luag luag rau Tub Vaj xwb ces Tub Vaj xav xav ces, Ua cas niag yawg thaub nplog no mas thaum nws luag mas nws cov kaus hniav liab ploog xwb no na, kaus hniav liab ploog dub nciab cuag cov neeg quav yeeb es nim no nws cov taub ntiv tes na es liab ploog dub nciab ntawd xwb ntag no na. Ces, Ua cas niag yawg thaub nplog no twb tsis tau laus thiab ua cas kaus hniav yuav liab ploog dub nciab cuag cov pub thawj zos peeb lab nram zos xwb, thiab ho taw tes tias tuaj sab nraud tuaj no es nraud muaj zos thiab los cas ne no ces Tub Vaj yeej tsis tham li os, yeej tsis tham lus rau niag thaub nplog ntawd li ces xav xav li no ces, Ub, tsis tau luag, ib leeg xwb tsis tau luag, mus tom txiv Tooj tso no ces Tub Vaj txawm hais rau niag thaub nplog ntawd tias, Hlob, koj nyob no na, koj zaum no tos tso, koj ib leeg xwb ces nim no koj txhob mus es nrog uas txiv Tooj wb noj hmo hauv no, wb ua hmo tau siav ces nrog wb noj hmo hauv no tso koj mam mus tso es kuv mus tom txiv tooj mus nqa ntses los ho ua hmo tso no ces yeej tsis teb Tub Vaj li ntag no, cia li luag luag rau Tub Vaj xwb ces Tub Vaj tuam phov tuaj rau tom hav dej no ces txiv tooj niam no, tus txiv tooj ntawd no mas nws ntaus ntses mas yeej tsis deb na, ntawm uas lawv tsev ntawd rau tom uas niam no Naj Im tod mas yeej tsis deb os, dhau ntawm lawv tus me nyuam dej uas lawv haus ntawd tom ntej zog ib nyuag ncuav li heev kawg lawm 2 nas this 3 nas this lawm xwb no na, tsis deb na, nyob tom no rau qhov nyob tom no xwb, nyob tom uas tus dej lawv haus no xwb, twb hnov dej Naj Im nrov tod no ne. Ces tuam phov txog ntua tod ces niam no tab tom txiv tooj tab tom ntaus tau ib co ntses ces tab tom nqa ntses los ces, Ub, txiv tooj, tsis tau luag li os, tsis tau luag li. Ua cas, ua cas koj pom dab tsi, muaj dab tsi? Ub, txiv tooj, tsis tau luag li, tsis tau luag li. Rov qab hais li no rau txiv tooj thiab. Dej dag no pom dab tsi ua zoo qhia me, ua cas yuav ua tus ntsej muag tuag tas li ko, koj pom dab tsi? Ub, ua cas nag hmo na txiv tooj, nag hmo hlob Yias twb nqa ob tug nas los rau kuv. Niam no twb kom kuv ua hmo tso hlob Yias los nrog wb noj no, ua cas hlob Yias ho tsis los noj hmo thiab, ua cas hmo no ho los ib niag yawg thaub nplog, niag thaub nplog los hais tias ua ntais poob no es los thov tw taws mus rauv taws ua hmo no. Kuv nug hais tias nyob qhov twg tuaj no, hais tias nyob sab nraud no, sab nraud hav zoov loj li loj xwb, nws muaj zos nws muaj neeg nyob sab nraud. Ub, ntshe tsis khwm pob txiv tooj, wb rov qab xwb os, rov qab mus tsev xwb. Dag los tiag na? Tiag os, nyob tod ne tseem zaum tod hauv lawm yeej puj pauv puj pauv tod ne, mus wb mus xyuas, mus saib, mus wb mus xyuas saib, coj kuv mus xyuas saib. Ces ob txiv tub tuam phov los ces ya ntxiag los txog ntua tom tsev no ces du lug tsis pom niag yawg thaub nplog ntawd lawm no na. Lub qhov cub nws yeej tseem rauv nws li qub tiam sis ho tsis pom niag yawg thaub nplog ntawd lawm. Lub qhov cub nws yeej tseem rauv nws li qub tiam sis ho tsis pom niag thaub nplog ntawd lawm. Ces txiv tooj thiaj hais tias nyob qhov twg? Ces thaum ntawd mas Tub Vaj yeej ntshai lawm ne yog ces Tub Vaj thiaj ntxhi kiag rau txiv tooj tias puag ta zaum ntawm koj tiag, zaum ntawm yav cab koj tiag, tiam sis ua cas ho tsis pom lawm. Kuv hais tias kuv tuaj nqa ntses tom uas koj los mus ncu peb ua hmo no xwb ces kuv cia li tuaj lawm. Ces ua cas mas txiv tooj, cas txawv ua luaj, nag hmo los pom hlob Yias thiab, wb ntsib hlob Yias ntawd thiab, hnub no los ua cas ho ntsib niag yawg thaub nplog ntawd ho hais tias nyob sab nraud no thiab tsis khwm pob txiv tooj. Wb ob leeg xwb pem teb no niag hav zoov loj li loj tsis tau luag thiab. Tag kis wb kav tsij mus tsev xwb, yuav tuaj los kom kuv txiv ua wb luag peb mam tuaj. Nyaj tsis ntshai thiab, ua siab loj nyaj tsis ntshai thiab. Ua tiag pw ob peb hmos ntxiv tej zaum niag hav zoov loj loj thiab tej zaum nim no lawv yeej tuaj yos xwb thiab ntshe nim no lawv pom wb rauv taws ces ntshe lawv los mus xyuas wb xwb, lawv los mus nim no thov tw taws li lawv hais ntawd xwb tiag ces tsis ntshai thiab, wb twb ob leeg lawm muaj phom khov kho li no tsis ntshai, ua tiag pw ob peb hmos ntxiv no ces sib tham sib tham ntawd tas ces ua hmo tsuag noj tag ces nce mus pw ib hmo ntsiag to thiab no na, hmo no hmo thib ob no. Ces tag kis rov qab mus lawv nplis ib hnub tsaus ntuj, yog uas yuav tsaus ntuj ntawd ces niag txiv tooj txawm xav tias cas yawg pheej hais li ntawd ne, cia hmo no kuv sim ua sim saib nim no puas los li yawg hais tiag no ces nkawd mus lawv nplis ib hnub los ces niag txiv tooj txawm hais rau Tub Vaj tias tug, ua no na, nim no tsis muaj dab tsi noj lawm thiab, nag hmo wb nyuam qhuav noj ntses ncu thiab ces hnub hmo los noj me nyuam daiv lawm ces tsis muaj dab tsi noj lawm ces koj rauv taws, rauv taws rau tso kuv nqa vas mus ntaus saib puas tau ob tug ntses tom hav dej tod los hmo no wb muab ci ua hmo. Tsis muaj dab tsi noj thiab uas nim no niag tsis muaj txuj lom ces ncu los tsis qab thiab ces kuv mus ntaus ob peb tug ntses los tso wb muab ci. Koj rauv taws rau thiab thob kom muaj ncaig tso kuv los ces wb ci ntses noj no ces uas txiv tooj txawm nqa vas tuaj lawm no na. Ces hmo no mas txiv tooj yeej hais tias soj seb yog dab tsi no na, rau qhov los ob hmo lawm ces nim no lub tsam thawj ntawd mas nim no dab mas yus tsis nco xav tiam sis lub tsam thawj ntawd mas muaj ib co pub thawj no lawv nyob rau sab maj mus no mas muaj ib co pub thawj mas nws txawj txawj mooj na, txawj txawj mooj neeg mas cov pub thawj no mas lawv yeej txawj txawj khawv koob lawm ces lawv cov khawv koob niag no ua li tej laus hais lawv cov khawv koob haus ntshav lawm na. Ces lawv pheej mooj neeg los mus muab yus mooj li ntawd ces ua ua ces tus neeg ntawd cia li daj daj ntseg ces cia li tuag li xwb os. yeej tsis mob qhov twg li, cia li yuag zus yuag zus ces noj tsis tau mov ces daj daj ntseg ces cia li tuag xwb ces muaj cov pub thawj los txawj txawj li ntawd thiab ces Txiv Tooj thiaj li xav hais tias tsam lam yog pub thawj tuaj ua li ntawd rau nkawd pem teb no ces hmo no ces Txiv Tooj thiaj soj no na. Ces yawg nqa kiag lub vas thiab taws tes tsau tuaj tom hav dej no ces tuaj txog ntua tom ntug dej uas lawv ce dej haus tod xwb ces muab yawg tus tsau rau kiag dej tod ces yawg maub kiag tod rov qab los ces los nkaum kiag nram qab tsev nram no qab tsag nram no soj xauj tus uas tub Vaj ua hmo pem seb puas muaj dab tsi los ntag no na. Ces ua cas Txiv Tooj los mus nyob zoj ib pliag ntawd xwb ces ua cas cia li pom los tib tug dub nciab zoo li tus poj duab xwb ntag no na. Hais li ntawd na, tuaj nram no ntsia yeej ntsia pom tseeb tseeb tus dub nciab xwb tiag ntag. Ntsia mas tub Vaj nyob pem mas yog tus neeg yog tub Vaj tiag tiag ntag, pom tseeb tseeb. Hluav taws yeej ntsa paug yeej pom tseeb tseeb pem tiam sis tus ntawd mas tib tug dub nciab xwb no na. Ces tub Vaj txawm hnov tub Vaj pheej hais lus pem ntag, hnov tub Vaj hais lus plawv plo plawv plo pem tiam sis ua cas ho tsis hnov teb tub Vaj li no na. Yog ntag, tus no mas ntshe tsis khwv xwm no, tus no mas ntshe yog dab tsi mooj tub Vaj lawm ntag. Ces yawg tawm plaws los ces ntshe thaum ntawd mas ntshe tus phim nyuj vais no nws pom thiab na, ntshe nws pom nws paub hais tias ntshe yog nim no muaj neeg los lawm thiab los ua cas no ces tawm plaws los txog tom kev no ces tuaj phov los txog pem tsev no ces, Ob, Txiv Tooj, koj twb los lawm los? Cas koj mus saib ua luaj ntau puas laib ntses? Kuv mus txog tom hav dej tod no tsis nco qab lawm, tag kis no kuv mus lawv lawv nplis pem luag teb pem no kuv pom ib tsob txiv toov laj pem mab noj noj thiab, tim ntug teb tid los muaj ib tsob thiab ces tim ncauj ke tid los muaj ib tsob thiab ces nim no txhob rauv taws lawm, txhob rawm rauv taws tso, npaj teeb npaj teeb tso wb mus zov tsob tim ncauj ke tid, zov mab tua mab los ua hmo hmo no no ces, zov mab tua mab los ua hmo no ces yeej tsis tau tham hais tias yog muaj dab tsi los li no, tiam sis hais li tus tub Vaj no hais mas hmo no mas rov qab los tus pub thaub nplog qub los no. Tiam sis nim no tag kis ntawd ces hmo uas nag hmo ntawd ces Txiv Tooj hais tias tej zaum nyaj wb tsis ntshai thiab ntshe yeej yog neeg tuaj yos thiab xwb no ces hmo no ces tub Vaj txawm ua siab loj lawm no na. Ces nim no ntshe thaum uas Txiv Tooj dhia los ntawd na ces ntshe tus tsiaj no nws hnov ces nws txawm cia li thau ib tug tw taws ces txawm lawm no na. Tub Vaj hais li tub Vaj hais os. Ces nws lawm kiag ploj ntais xwb ces Txiv Tooj txawm los txog no ne, tiam sis Txiv Tooj yeej pom li ntawd lawm ces yawg yeej tsis nug dab tsi li ne, los txog ces cia li tias kom mus tua mab no xwb ces npaj tsuag tsuag phom npaj tsuag tsuag teeb yeej tsis tu nra li os, tsis sau nra, nra ib puas tsav yam tso tag nrho saum tsev na. Npaj tsuag tsuag teeb xwb ces mus no xwb ces tuaj phov los ces los txog ntua tim ntug teb no ces tub na, tsis yog wb mus zov mab na, mus tsev na, tsis tau luag na no xwb ces tub Vaj mam ntshai hais tias ntshe Txiv Tooj pom dab tsi ntag lauj, ntshe niag uas los nrog tub Vaj tham ntawd ntshe tsis yog pov thaub nplog ho ntshe yog dab xwb lauj no ces tub Vaj ua ntej loo Txiv Tooj kwv rab phom thaum ntawd mas nim no hais li ntawd mas lawv muaj lawv tseg tau ib rab niag, cov ntawd mas yog Yiv Pooj nqa tuaj no na, cov phom ntawd na, cov phom uas thaum Zij Pees nqa tuaj es xyoo 1940 tawm ntawd na yom. Mas xyov yog rab phom ntawd xyov yog rab uas nim no 18 los rab dab tsi no na yom, rab phom uas mus ka taj los xyov mus las taj los xyov li cas no na yom, tiam sis nco tau hais tias muaj qhov tias 18 no nrog. Raws li tus kws tham rau kuv mas lawv yeej qhia tiam sis kuv tsis nco qab lawm. Mas cov phom no no mas lawv yeej muaj siv puag thaum Zij Pees nqa tuaj lawm no na. Sab maj mus no mas lawv yeej muaj txog li plaub tsib rab, thaum ntawd mas yog Zij Pees nqa tuaj, nco tau hais tias yog Zij Pees nqa tuaj tiag ntag no na, tom qab Fab Kis tuaj ces mas muaj cov ntawd no ne. Ces lawv tseg tau nim no yim nyuag puav thiab tseg tau rab nyuag puav no tau tua xwb, yeej nim no cov mos txwv los yeej nrhiav nyuaj nyuaj thiab ces lawv yeej tsis tshua tua lam nqa ua luag xwb no na. Ces Txiv Tooj kwv rab phom Zij Pees ntawd ces tub Vaj ua ntej loo ces ob txiv tub khiav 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 los ces ib tag hmo dua ces poob nthav nram zos ces mam los hu yawg Xaiv Kaus lawv ces los qhib qhov rooj ces ua cas ntuj teb tag hmo neb los txog ntawm ne? Ub, tsis tau luag, dab hem wb pem teb no ces ua cas hem li cas no ces thiaj tham tsuag tsuag rau yawg Xaiv Kaus tag nrho ces, o, yog li ko mas ntshe tej zaum neb mus ua dab tsi phiv lawm. Neb yuav noj mov tej neb puas hu? Wb yeej hu kawg na, wb yeej hu li thaum peb mus luaj teb thiab peb mus cog nplej koj hu ntawd thiab na. Tsis ua cas, tsis ua cas, twb los txog lawm ces lig lawm thiab ces pw, pw tso tag kis mam li mus nug hlob Yias seb hlob Yias puas tau tuaj thiab uas nim no mam mus raws yawg Tooj Txiab tuaj ua ib thaj neeb saib saib yog ua cas. Ces hauv lawv lub zos ntawd mas lub tsam thawj ntawd mas muaj ib tug yawg hu ua yawg Tooj Txiab no mas tus yawg Tooj Txiab no txawj ua neeb thiab txawj khawv koob na yom. Ces hmo ntawd ces hmo no ces thiaj pw ib hmos tag kis kaj ntug ces mam li thiaj mam mus nug tus hlob Yias ces, Ub, kuv tsis tau mus lawm no ces, Ub, ntshe yog li ob tug me nyuam hais tiag, yog dab xwb tiag tsis yog hlob Yias no ces thiaj mus raws tus yawg Tooj Txiab no tuaj ua neeb ces tus yawg Tooj Txiab no tuaj ua ib thaj neeb saib tag ces, Ob tug me nyuam neb nim no mus ua phib luag ne, neb mus nim no phov neb tsis ceeb toom rau luag ces luag ceeb ne luag thiaj los ua li no rau neb. Tiam sis tsis ntshai, kuv twb muab teem teem rau lawm thiab. Lawv yeej hais tias lawv tsis muaj zeej thawj no, lawv tsuas lam los ua kom yus paub es lwm niaj lwm zaus kom yus nim no ceev faj, yus yuav ua dab tsi los yus ceeb toom rau luag xwb, nim no kom luag thiaj li tsis ceeb yus xwb no. Mas hais li no rau nej na, tus ntawd mas yog nim no yeej hais tas tas tus ntawd mas yog phim nyuj vais na, tus tsiaj no na, tus uas nej pom no na, tus uas ob tug me nyuam pom no na, yog phim nyuj vais ntag. Tiam sis lawv yeej hais tias lawv tsis muab zeej thawj, nej mus los nej mus nej, nej ua noj los nej ua nej, lawv yeej tsis muab zeej thawj. Tiam sis nim no nej mus nyob rau lawv teb lawv chaw ces nej yuav ua dab tsi los nej ceeb toom rau lawv es lawv thiaj tsis ceeb tsis ntshai thiab. Nej tau noj los kom nej hu lawv xwb, mas lawv tsis muab zeej thawj, lawv tsuas los ua li ntawd kom nej paub xwb no. Es kuv twb muab teem teem rau tas lawm, tsis ntshai, nyaj tsis ntshai no ces, Ub, yog li ces ntshe yog thawj hmo wb mus ntawd es ntshe wb mus hlawv daiv lauj, wb mus hlawv daiv es ntshe wb tsis ceeb toom es ntshe wb mus nim no cia li mus ua vij ua voog li ntawd ces ntshe lawv thiaj los li ntawd no na. Ces, Ub, yog li ko ces ntshe yog qhov ko lauj no ces txij ntua thaum ntawd los ces lawv daim teb pem hauv Naj Ib pem ces lawv tuaj ces yeej tuaj zaum twg ces tus yawg Xaiv Kaus ne yeej nrog lawv tuaj, tsis tso cov hluas tuaj lawm, yawg Xaiv Kaus no yeej nrog cov hluas tuaj li na. Ces xyoo ntawd ces ua tas cim teb ntawd ces sawv daws cia li tso tseg ces mus kom txog rau thaum xaus seb kuv ho yuav tham tau zoo mloog npaum li cas na tsoom mloog sawv daws. Zaj no mas nco tsis tau lub caij nyoog zoo lawm tiam sis lub tsam thawj ntawd mas yog lawv tseem nyob rau sab qub zog Phaj Luj ntawm taw tsua es yuav lawm nraum Phu Npiab no na. Hais li ntawd mas lub zos Phaj Luj no mas thiaj yog lub zos Phaj Luj laus, ho niam no mas lub zos Phaj Luj niam no mas yog lub zos Phaj Luj tshiab, tsis yog lub zos thaum ntawd lawm no na. Raws li tus kws muab tuaj rau kuv mas nws hais li no. Ces lawv nyob rau sab Phaj Luj no lub tsam thawj ntawd mas lawv tuaj mus ua teb rau sab Tsua Liab, lawv hais tias qab Tsua Liab no no yom. Lawv pheej tuaj mus ua teb rau sab qab Tsua Liab no ces txawm muaj ib xyoos na, xyoo no mas yog niam no sawv daws yeej tuaj coob coob, tiam sis hmo no na yom, hmo no mas yog tus yawg Xaiv Kuam no thiab pog Xaiv Kuam thiab nkawd ob tug me nyuam. Tus yawg Xaiv Kuam no no mas yog Toj Xeem Ntsuab Yias tus kwv kiag ntag no, raws li tus kws muab tuaj rau kuv mas nws hais li no na. Ces hmo no ces yawg Xaiv Kuam, yawg Zoov Kuam no na, tsoom mloog sawv daws, Zoov Kuam no thov zam txim nej hais ua rov ua rais. Hmo no ces yawg Zoov Kuam thiab pog Zoov Kuam lawv cov niam txiv tub txawm pw nram teb no na. Mas lub caij nyoog ntawd mas tus yawg Zoov Kuam no nkawd yeej muaj ib tug tub twb yuav tiav me nyuam hluas nraug nyob ntawd lawm 12 13 xyoos ntawd lawm thiab. Twb yeej muaj ib tug me nyuam ntxhais, nkawd tus ntxhais mas twb zaum tau nyob lawm no na. Twb yuav muaj ib xyoos nyob ntawd lawm no ne. Ces lawv cov niam txiv tub txawm tuaj mus txiav nroj pw nram teb no ces tsis muaj dab tsi noj ces hmo no ces tab tom niag uas ntawm yawg Zoov Kuam nkawd teb ntawd pem mas muaj ib tsob vaj khaum nyob pem. Ces tsob vaj khaum no mas tab tom hais li ntawd mas ntshe tab tom siav ntag. Ces noog coob coob tas zog, koj ua teb nram no mas noog quaj tas hnoob tas hnoob pem tuaj li no na. Sawv ntxov tsees xwb ces noog yeej pib quaj pem tsob vaj khaum pem coos tsaus ntuj li ntag no na. Ces hmo no ces tsis muaj dab tsi noj ces yawg Zoov Kuam thiaj hais rau pog Zoov Kuam tias, Ua no pog thaub, nim no tsis muaj dab tsi noj, tsam ob tug me nyuam tshaib plab, peb nyuam qhuav tuaj xwb ces qaib tej los tseem tsis tau loj ces tsis muaj dab tsi noj ces tsam ob tug me nyuam tshaib tshaib plab ces ua no, hmo no nej cov niam txiv tub nej rauv taws thiab ua hmo tos kuv na, tso kuv lam kwv phom tso kuv mus xyuas tsob niag vaj khaum pem seb noog quaj ntsig qees li ntawd tej zaum siav lawm los. Ces nej cov niam txiv tub, nej txhob ua teb lig lig os, 3 moos xwb ces yawg Zoov Kuam yeej npaj tuaj mus no ne yom. Nej txhob ua teb lig lig tso es kuv mus ib tsam kuv los, nej kav tsij ua mov tej ua hmo tej tos kuv no ces yawg Zoov Kuam txawm kwv rab phom Hmoob, rab phom plaub dos, thaum ntawd mas yawg Zoov Kuam yeej muaj ib rab phom Hmoob plaub dos no ne yom, yog phom Hmoob phom zeb ntais tiag tiag no na, thiab kwv rab 15 teg. Lub caij ntawd mas yawg Zoov Kuam yeej muaj rab 15 teg lawm thiab. Ces rab 15 teg no ces lam kwv tuaj, tsam tsob ntoo ho nce tsis tau, tsob vaj khaum ntawd ho nce tsis tau ces tau tuaj hauv hauv paus no tua cov noog loj thiab tua seb puas tau ib ob tug nas los noj xwb no ho rab nim no phom Hmoob ces kwv tuaj, nim no yog nce tau tsob ntoo ces tsis tua rab 15 teg es nce mus nyob saum tej ceg tej tua noog xwb no na. Ces yawg Zoov Kuam txawm kwv ob rab ntawd tuaj ces tuaj mus txog rau pem tsob vaj khaum mas tsob niag vaj khaum no nws ua tsob nim no muaj ntsis khoov pob tsis tsawv no yom, ntxim li yus nce los yeej nce tau thiab, niag muaj muaj hmab thiab uas kuj tsis siab siab heev thiab na yom. Tiam sis nyob li koj xuas phom Hmoob tua ces yeej tsis raug lawm no na. Ces tuaj txog pem tsob vaj khaum no ces yawg Zoov Kuam ua li hais ntawd ntshe tus phim nyuj vais no nws yeej nyob saum tsob vaj khaum saud na yom. Ces yawg txawm tuaj mus xam xam chaw nce tas, noog yeej ya nplawg ntias saud na, ces yawg tuaj mus xam xam chaw nce tag ces noog yeej noj txiv nplawg ntias saud ntag, tiam sis zoo li pheej tsis tshua muaj noog loj na yom, pheej tsis tshua muaj noog loj kom pov khawv ces nim no ntshe rab 15 teg no ces ntshe yuav tsis tau tua ces sab thiab tsis muaj zog thiab ces laus lawm thiab tsis muaj zog thiab ces kauv ib tug luam yeeb hau tas tso, hau luam yeeb tas tso mam li nce mus tso, xuas rab phom Hmoob no mus nyob saum cov ceg saud tua cov puj daum thiab cov nquab ntsuab saud xwb, tso ntshe rab 15 teg ces tso hauv no no ces yawg nim no Zoov Kuam yawg txawm kauv tau ib niag luam yeeb ces txawm pheej haus luam yeeb puj pauv puj pauv ces pheej xam saum ntsis ntoo ces tus no mas tus phim nyuj vais no mas nws yeej pw saud na yom, ntshe nws yeej pw saud ces yawg Zoov Kuam tuaj los nws tsis ua co ces yawg Zoov Kuam thiaj tsis pom no na. Ces yawg haus luam yeeb, pheej haus luam yeeb puj pauv puj pauv ntawd xam saum tsob niag ntsis ntoo ces ntawm uas yawg zaum ntawd sab laug rov qab los rau tom kwj ha tom no no mas nws ua muaj ib tsob niag xyoob txaig, peb hais tias xyoob txaig xyoob txaij ntawd tuaj ces ntis tsis tsawv ces mam li nim no tsob vaj khaum ntawd cov ceg mas nthuav puag saud ces qhov uas tus tsiaj no pw mas nws ntis rov qab rau sab tod lawm no na. Ces yawg Zoov Kuam pheej haus luam yeeb puj pauv puj pauv hauv no ces ntsia pheej xam tas zog ces ua cas zoo li muaj ib qho dab tsi dub lug puag tom tus ceg tod ne. Mas ntsia zoo zoo no tuaj pw tib thooj dub nciab, tus no mas koj tuaj hauv no ntsia mas tus dub nciab ntag, xav hais tias nyob li yus siab xav xwb ces yeej xav hais tias yog tus mab dais ntag no na. Ua cas tib tug mab dais dub nciab loj li loj pw tib pob puag tom tus ceg tod. Tej zaum mab dais tuaj noj txiv hmo ntuj los yog mab dais tuaj tom nas hmo ntuj ces ntshe mab dais pw saud ntag lauj no ces yawg Zoov Kuam muab tus luam yeeb tso plhuav hauv av ces nkaus hlo rab 15 teg los ntawd tod mas nim no yeej tsis deb deb luaj twg na, ces tab tom ib ncuav phom 15 teg ntawd xwb ntag. Ces yawg Zoov Kuam rau ntua tom no tuaj mus, nws pw tig taub hau tuaj rau pem yawg Zoov Kuam ne yom, rau ntua rau tus qais ntawd kom tawm plaws sab nram qhov tso sab nrad ntag no na. Ces rau ntua pem no tuaj mus nrov phoob rau ces ua cas qhov ntawd mas tseem deb ces yus tsis nco xoom xaim na yom. Ua cas nrov nphooj rau tag nrho ces cia li sawv tsees saum niag ceg vaj khaum saud, sawv tsees plaub tes plaub taw nkag li tus mab nrad ntag. Ub, tsis raug, sawv tsees nrad ces ntsia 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 tuaj pem yawg Zoov Kuam no ces yawg Zoov Kuam rov qab nqa hlo rau, phoob rau teg thib ob los tsis raug thiab ces cas tus mab ntawd ho tsis zoo li tej mab hav zoov tej es koj tua li ntawd es nws yuav dhia ntoo los yog nws yuav khiav na yom. Cia li taug tus ceg nrad los mus rau pem yawg Zoov Kuam no na. Taug nkawd nkham nkawd nkham nkawd nkham nrad los ntag ces los txog ntua pem tus ceg uas npuab kiag ncau kiag ntawm uas lub mag loj lub cev ntoo loj ntawd ces yawg Zoov Kuam nqa hlo rau, rov qab nqa hlo rau nrov phoob rau thiab ze ze lawm xwb no na. Qhov ntawd nyob hauv no 15 teg ces ze ze lawm xwb ntag. Los tsis raug thiab, ces niag mab ntawd cia li nqis saum tsob vaj khaum saud los no na. Cia li nqis nkhaws nkham nkhaws nkham nkag nkhaws nkham nkhaws nkham saud los, taub hau ua ntej saud los ces nkag nkhaws nkham nkhaws nkham los txog ntua ntawm ib nta ntoo saud ces yawg Zoov Kuam rov qab xa ob teg rau ua nws tawv ntoo txaws lug saud los tsis raug li thiab ces thaum ntawd ces tus mab tig kiag tuaj ntsia yawg Zoov Kuam lawm ntag na. Ces thaum uas yawg Zoov Kuam tua ntawm ib nta ntoo ntawd mas txawv tus mab no mas lub ntsej muag mas txawv li thaum uas yawg Zoov Kuam tua saum cov ceg ntoo saud no na. Ces yawg Zoov Kuam xa ob teg ntawd tas nrho, tawv ntoo txawv lug ntawd tas nrho ntawd xwb tus mab tig loo tuaj ntsia kiag yawg Zoov Kuam no teb tug ntsej muag liab ploog no na. Lub ntsej muag txawv txawv zoo li liab kuj tsis thooj ho zoo li mab kuj tsis thooj, tiam sis lub ntsej muag liab ploog no na. Ces cia li ntsia, tig loo tuaj ntsia yawg Zoov Kuam ib laig ntawd tas nrho xwb ces rov qab tig loo taub hau rau hauv av ces nqis nkag nkhaws nkham nkhaws nkham hauv los ces cia li lem rau sab qab ntoo sab nrad ces, cas tsis ua zoo xyuas tus no ntshe tsis yog mab lauj no. Lub ncauj tsis hais lub siab xav zoj hais tias tsam yog phim nyuj vais no lauj, rau qhov lub tsam thawj ntawd mas nyob rau sab niag no pob tsuas liab qab tsuas liab no na. Tsoom mloog sawv daws nej cov uas nej mus mus rau lub teb chaws no mas nej yeej paub sab no mas pob tsuas ua nreej hniab ho niag teb chaws txias txias hav zoov nrov qev muaj cua muaj nag pos huab niab xwb mas koj tuaj txog lub teb chaws no mas txiv neej yawg tiag tiam sis plaub hau yeej ntsia ntuj rawv xwb no na. Yuav yog txhob hnov dab tsi xwb, yog hnov ces yus yeej ntaus siab yau ntag. Nej cov uas nej keev mus rau sab no mas nej yeej paub na tsoom mloog sawv daws. Ces ua cas yuav tsis ua zoo xyuas lauj, tus no ntshe tsis yog mab dais, lub ncauj tsis hais lub siab xav zoj hais tias tsam yog phim nyuj vais no ces thaum uas tus mab ntawd na, thaum uas tus tsiaj ntawd na, nws lem hlo rov qab rau sab nrad lawm xwb ces yawg Zoov Kuam yeej tsis caum li na, yeej tsis ntsia li na. Nkaus hlo yog ob rab phom ces tuaj phov nce roob los mus ces nqis nce ib nyuag qhov ntawd. Tsob txiv ntawd mas nyob pem luag teb tiam sis txoj kev no mas nws tuaj sab tom no tuaj, tuaj sab tom uas niag no tus xam roob tod tuaj ces tuaj dhau ntawd pem ces mam li rov qab nqis saud los mus rau hauv tsob txiv no no na. Ces tuam phov nce roob hauv los mus ces nto plaws saum no ces tso sa ntws pem luag teb pem los mus ces txog ntua nram tsev no ces tsuag tsuag pog thaub sau nra tu nra tsuag tsuag mus tsev no xwb ces thaum ntawd mas pog Zoov Kuam lawv cov nyob nram no mas lawv xav hais tias ntshe yawg Zoov Kuam niag no ntsib Fab Kis los yog ua cas no na. Rau qhov lub tsam thawj ntawd mas Fab Kis lawv yeej tuaj tuaj mus xa lawv ve rau sab qab tsuas liab ntawd thiab. Ces niag no ntshe sawv daws tsis paub muaj tus phim nyuj vais no nyob rau sab no ces ua ua ces cov Fab Kis pheej tuaj ces pheej tuag ces lawv thiaj tsis tuaj lawm no na. Ces lawv thiaj tuaj ua tau cov teb ntawm qab tsuas liab ntawd no. Ces lawv txiv ho khiav tug ntsej muag tuag tag li ntawd los thiab ho tua ob peb phom sib law liag li ntawd pem luag teb pem tuaj pem los thiab ces xav hais tias ntshe tsam yog ntsib Fab Kis es sib tua los yog ua cas lauj no ces ntshai thiab ces thaum ntawd ces Zuag tsuag tsuag tsis tau noj hmo thiab ces Zuag tsuag tsuag tau lauj kaub mov ntsaws nkaus rau hauv lub hnab sev rau nplej ntawd thiab Zuag tsuag tsuag tau ib leeg ob peb cev khaub ncaws xwb ces tuam phov los mus ntag lauj, muab kev tseem los mus ntag lauj. Ces khiav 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 los ob xuab moos, ib xuab moos tawm ob xuab moos kiag ntag no na, ces los poob nthav nram zos tab tom tav caij neeg pub npua hmo zom zaws. Thaum ntawd mas tseem ntxov xwb ne, thaum uas yawg niam no Zoov Kuam khiav pem tsob, khiav pem luag teb pem los na yom, yawg nyuam qhuav mus txog hauv tas ib tug luam yeeb xwb ces cia li tua li ntawd ces cia li khiav los xwb na yom. Ces los txog ntua tav caij neeg pub npua hmo zom zaws ces yeej tsis tham qhia leej twg li os, lov tsuag tsuag nplooj los, lov tsuag tsuag nplooj ntsuab los rhais kiag nraum qhov rooj xwb ces tsis tawm li ntag no na. Ces hmo ntawd ces thaum uas lawv khiav ntawd los mus thiab hmo ntawd na yog mas kuj tsis ua cas, tiam sis yav uas yuav luag kaj ntug ntawd na, niag no sawv daws twb sawv los ua tshais zom zaws ntawd los na yom, ces txawm los ua kiag kauv tshe tim uas txoj ncauj ke uas lawv los tid los ntawd na, lawv txoj ncauj ke uas tuaj mus tim teb tid los ntawd na. Cia li los ua kauv tshe tid, los ua ntev os. Hais li ntawd tus kauv no mas nws los mus tshe thaum uas yuav luag kaj ntug ntawd twb tav tshais kiag no ne, ces mam ntsiag no ne, yeej pom kev los tus kauv no yeej tseem tshe tas zog tid no na. Hais li ntawd na ces tag kis ntawd ces lawv lub zos txias txias tas zog thiab zoo li ntuj ntxhoo ntxhoo, ces cov laus yeej hais tias ua twj ywm na, tus tsiaj tid mas ntshe tsis yog kauv, tej zaum zoo caij zoo nyoog es ntshe nws los ncaj xwb mas niam no sawv daws txhob mus niam no txob na, sawv daws txhob mus thab na, cov laus neeg ntawd yeej hais li no no na. Ces lawv ho tsis paub lauj, tab tom hmo ntawd ces muaj lawv plaub tug hluas, lawv plaub tug hluas no mas ua ntej ntawd lawv yeej mus pw pem hav zoov lawm no. Ces tab tom tag kis ntawd ces lawv los thiab. Ces yav uas twb yuav luag tav su nyob ntawd na, ces lawv plaub tug hluas no los txog, mam los txog hauv zos, los txog tim ntug zos ces ua cas pw tib tug daj rhuv tim kev hauv plawv kev no na, pw tib tug tav daj rhuv hauv plawv kev ces lawv twb los txog ze ze lawm no na. Hais li ntawd na, lawv twb los txog ze ze kiag, ua li hais ntawd li tej nyuj tej xwb es yus los txog li ntawd xwb ces yeej khiav lawm no na. Yog nyob li tej nyuj qus qus na yom, ces yeej khiav lawm, yus yeej los tsis tau ze npaum ntawd no na yom. Ces ua cas thaum lawv los tod los mas lawv xav hais tias yog nyuj xwb no na, tiam sis ua cas thaum los txog ntua ze ze ntawd ces yog tib tug hluas kauv. Ces ob niag hluas ua ntej ntawd nqa hlo phom rau ces muaj ib tug mas, tus ntawd mas yog tus yau no, muaj ib tug hluas ntawd mas yog tus yau, tiam sis ua li niam no tej laus hais nws ho yog ib tug uas paub tab hnov xaiv thooj tsib co nrog coj lus tus thiab ces yawg thiaj li saib zoj ua cas niag kauv ntawd tsis khiav li ne, lawv twb los ze npaum no ua cas tsis khiav li, yog raug mob los ua cas ne no ces ob niag uas nqa hlo phom rau ntawd ces yawg thiaj tias, Ob yawg, txhob rawm tua, txhob rawm tua, xyuas seb tsam yog kauv raug mob los yog niam no ua cas cas tus kauv ko seej ua luaj no ces thooj txhij kiag thaum uas yawg lub suab tas nrho ntawd, yawg hais tas nrho li no xwb ces ob yawg ntawd twb thooj txhij ob nkuav phom rau ua nws niag kauv ntawd vau hlo hauv kev, coj nab poob nthav hauv kev ces muab tua tuag lauj. Ces ua tsis tau tes ces thiaj muab xyuas ua cas tus kauv no mas zoo li nws niam no lub kiag ntawm uas sab ntav plab ntawd rau saud no yom, los rau saum caj qauv mas liab ploog li tus kauv ntag. Tiam sis kiag ntawm uas niam no qab plab los rau qab caj pas mas muaj tso dub thiab liab tsis tsawv no na, thiab cov plaub zoo li tsis yog plaub kauv lawm ho zoo li cov niag ntaug ntaug li plaub nas ntawd tiam sis cov ntev ntev no na. Muaj tej txoj mas ntshe ntev li ob yag peb yag ntiv tes nyob, ho muaj tej txoj mas ntshe twb ntev li ib tug ntiv tes ntau nyob no na. Ces tus hluas uas thaum uas ob yawg yuav tua ntawd es nws cheem cheem ntawd na yom, txawm hais rau ob yawg tias, Ne ob yawg, neb tsis ua zoo xyuas na. Kuv twb hais tias kom neb ua zoo xyuas tso, yuav tua mam tua no, neb sim xyuas seb, neb sim saib seb cov plaub no txawv npaum no, tus no tsis yog kauv li na. Tej tes tej taw khov kho li no thiab, nim no peb twb muab xyuas tag no twb tsis pom raug phom qhov twg, raug ob qho uas neb tua ntawd xwb. Mas tus no mas tsis yog kauv li no ob yawg na, neb tsis cob phum neb tua lawm. Tsam no seb yuav ua cas no mas, tsam no na yuav muab ev mus tsev los yuav ua cas no mas no ces ob niag ntawd cia li, koj hais tias yog kuv, kuv hais tias yog koj no xwb ces cia li muab luag pov nram qab ke xwb ces cov niag cia li los lawm no na. Ces los txog ces siab tsis kheev ces thiaj mus tham rau cov laus ces, Ntshe nej cov me nyuam nej tsis pees khab, ntshe nej tua tau tus tag kis no li ntag na, tus tag kis no tshe tshe uas sawv daws niam no hnov ntawd ntag. Peb lub zos no peb los nyob tau npaum li no lub xyoo yeej tsis lam muaj kauv los tshe ze tej ntug zos no li. Mas ntshe nej tham li nej tham mas ntshe nej tua tus uas nej tua ntawd mas yog tus tag kis no li ntag na no ces Cas pees lawm ua tsis tau tes li cas, cov niag me nyuam thab tau plaub lawm ces coj cov laus mus xyuas seb, coj peb cov laus mus xyuas seb zoo cas no ces thiaj coj cov laus tuaj mus ces kiag sai sai ntawd xwb ntag no na, xyov puas muaj ib xuab moos no na, lawv los tiv los rov qab coj cov laus tuaj no. Ces tuaj txog ces pawv du lug qhov uas lawv muab niag kauv luag pov nram qab ke nrad du lug thiab ntawm kev ntawd uas thaum lawv tua ntawd es nrog ob peb taw ntshav poob ntawd ces du lug cuag aub yaim li no na. Ces yog li ntag lauj, yog nej cov hluas nej tsis pees khab tej zaum tus no yog tus tag kis no li ntag lauj no xwb ces rov qab lawm tim tsev ntag na, tsis hais dab tsi ntau li, rov qab lawm tim tsev mus nrhiav neeb saib yuav ua cas na no xwb ces tuaj phov los ces hais li ntawd lawv los mus txog nram hav dej xwb ces ob yawg hluas uas nkawd tua ntawd twb yeej pib zoo li zawv zawv plab ho sov sov ces hwm tas ces hwm tuaj lawm no ne ces cov yawg ua cas zoo li mob plab ua luaj thiab zoo li sov ua luaj no xwb ces cov laus lawv yeej paub hais tias tej zaum yog lawm, yog ob tug hluas no nkawd tsis pees khab lawm ces ntshe yog los ua rau nkawd lawm ntag lauj no xwb ces tsuag tsuag lawm pem tsev xwb no xwb ces tuam phov los txog pem zos ces hais tias los nrhiav txiv neeb no tiam sis lub niag caij ntawd yog caij pw liaj pw teb ces txiv neeb mus pw liaj pw teb tag, cov txiv neeb laus uas yus ntseeg ces yeej mus pw liaj pw teb tas ces tshuav cov uas txawj los lawv txawj tej nyuag neeb dog dig tej lawm xwb, tej thaj hnyav ces ntshe lawv yuav ua tsis tau ces cas pees lawm. Cov laus cov txiv neeb laus lawv tsis nyob tas lawm ces cas pees lawm, ua tau li cas los yuav li ntawd no ces lawv hais li ntawd mas nyuam qhuav pib kib paj es pib teeb thaj ntawd xwb no ne ces ob yawg hluas uas nkawd tua tus kauv ntawd yeej twb yeej nkees nkees tas zog ho ib sij xub tsuag ib lwm ib sij xub tsuag ib lwm mas yeej tau paj los xyaw tej niam no uas koj mus tawm rooj es tau ntawd li ntag no na. Ces ua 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 li ntawd muaj li 10 tawm zaus, mus tawm rooj muaj li 10 tawm zaus ces yeej yog tau paj ntseg nkaws los xwb thiab ces ob tug hluas ntawd ces cia li ob tug daj rhuv li tej neeg uas ntshav tas na yom, es ntsej muag daj rhuv ho daj daj ntseg thiab zoo li cia li yuag lawm na, cia li yuag zoo li tawv los txha tas li xwb ces ua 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 ces ob tug hluas cia li tuag. Ces thaj neeb twb tsis tau nqis ne yom, ces cov laus yeej txhib nraum no hais tias, cov laus neeg yeej txhib nraum no hais tias kav tsij ua mus kom kawg na, thaj neeb no mas tsis pub nqis li, txawm ob tug me nyuam niam no xiav lawm los kav tsij ua mus kom kawg tsis pub nqis li saib yog vim li cas no ces thiaj ua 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 thaj neeb ntawd nqis ces thiaj hais tias o, muaj neeg mus thab na, muaj neeg mus thab ob tug no, tus no mas yog phim nyoj vais na, yeej hais ncaj yog phim nyoj vais ntag, tus nyob pem qab tsuas liab pem ntag na. Mas muaj neeg mus thab ces nws thiaj caum lawv los ces hais tias los txog tim ntug zos tid ces lawv zais hneev lawm ces nws tsis pom qab raws lawm ces nws thiaj los nyob tid tos no ne, ces ntshe tab tom cov niag hluas lawv los txog thiab ces ntshe lawv thiaj li los thab li ntawd. Tiam sis tsis ntshai lawm los nws yeej hais tias nws tsuas muab txij li tus uas nphav nws xwb os, tus uas niam no tsis nphav nws ces nws yeej tsis muab no ces tsis ntshai lawm thiab kuv twb ho muab thaiv thaiv rau tam teem rau lawm thiab ces tsis ntshai lawm no ces ob tug uas nkawd tsis tua ntawd ces nkawd dim no na, hais li ntawd ho ob tug tua ces nkawd ua siab tuag. Ces sawv daws yeej tsis paub hais tias xyov yog leej twg yog tus mus thab li tus txiv neeb ntawd hais li no na. Sawv daws yeej tsis paub niam no Zoov Kuam nkawd ob niam txiv ntawd los nkawd ntshai ntshai thiab ces nkawd yeej tsis tham tawm li thiab ces sawv daws yeej tsis paub li os. Ces dhau plaws thaum ntawd los mus xwb ces cia li muaj ib tug liab los nyob hauv lawv lub zos hauv. Tus liab no mas niam no nyob nyob tej hnub mas nws tawm los mus ua si nrog tej qaib tej npua ua si hauv lawv zos hauv li ntag no na, yeej los ua si cuag tej qaib tej npua li ntag, los caij tej npua caij tej nyuj hauv zos li ntag. Tiam sis cov laus yeej hais tias sawv daws twb pom ob tug hluas ntawd li ntawd lawm mas sawv daws txhob tua na no ces sawv daws yeej ntshai ntshai, pom los tuaj deb deb ntsia xwb yeej tsis tau luag niam no mus ze li. Ces tej thaum mas koj mus teb mas nws nyob tim tej ntug zos mas nws txawb tej txiv lauj, txawb tej tog pas los rau koj los sawv daws yeej tsis tau luag cem, yeej tsis tau luag tua li no na. Ces twb tau ib ntus los tom qab no ces txawm muaj ib tug pov thaub, lub caij ntawd mas twb yuav noj peb caug, sawv daws twb sau qoob sau loo tas ces twb yuav noj peb caug ces txawm muaj ib tug pov thaub Nplog no mas tus no mas tiag tiag yog pov thawj, tiam sis nws pheej hais lus Nplog xwb ces sawv daws tias yog pov thaub Nplog no, lub npe hu ua Thoom Liv no. Mas tus pov thaub Thoom Liv no mas txhua txhua xyoo yuav noj peb caug mas nws yeej ev ntaub ev xov tuaj muag rau sawv daws na. Ces tus pov thaub Thoom Liv no xyoo no nws tuaj txog ces nws tuaj pom tus liab ntawd na yom, ces tus pov thaub no mas nws yeej txawj txawj cov khawv koob ntawd thiab ces nws thiaj hais rau lawv hais tias, hais rau Toj Xeem Ntsuab Yias lawv hais tias, Ob, Toj Xeem, nej lub zos no muaj ib niag phauj xiaj los nrog nej nyob sav. Nej yuav tau muab tshem lawm, nej tsis tshem mas tom ntej no mas ntshe nws yuav thab nej na. Tej zaum tom ntej no mas nws yuav txob nej os. Nim no nws los mus nrog nej nyob li no nws lam nyob li ntawd xwb os. Tej zaum tom ntej no nws yeej yuav thab nej li ntag na, seb nej puas tshem na. No ces lawv thiaj nug, Toj Xeem Ntsuab Yias lawv thiaj nug tias ua li, lawv yeej paub lawm ne yom, cov laus lawv yeej paub hais tias muaj niag liab ntawd los nyob hauv lawv zos ntawd lawm no ces tsuas yog hais tias sawv daws tsis muaj tus txawj es tua tsis tau xwb na. Ces thiaj nug, Toj Xeem Ntsuab Yias thiaj nug nim no tus pov thaub Thoom Liv no hais tias, Ob, peb yeej tsis txawj li, ua li nej cov Nplog ne nej ho puas muaj cov uas txawj yuav tshem tau no ces tus pov thaub Thoom Liv no mas yeej txawj txawj tas zog ces thiaj hais tias, Tsis ua cas, niag no xwb ces kuv mam pab nej, kuv pab nej kuv tsis yuav dab tsi li ntag na. Nim no txhua txhua xyoo kuv yeej tuaj muag ntaub muag xov hauv nej zos no, nej yeej yog neeg zoo thiab ces kuv pab nej, tiam sis hais li no, nej tua peb tug qaib na, mas nej muab cov ntshav tso kom tag nrho los rau hauv peb lub raj thiab uas nej mus tho kom tau 12 lub plawv, cov plawv npoos dub ntag na, mas cov uas ib lub no mas 5 dos 5 dos ntag, nej tho kom tau 12 lub plawv no los ces kuv mam pab nej. Nim no qhov uas yuav tua mas kuv yuav tsis tua na, rau qhov nim no peb cov uas txawj no mas peb cov khawv koob no mas yog luag thiab yus tsis tau muaj cuab muaj chim dab tsi mas yus tua luag ces yus yuav txhaum thiab. Ces qhov uas yuav tua mas ntshe yuav tua tsis tau, tiam sis kuv mam pab nej, kuv mam pab nej muab tshem kom nws txhob los los hauv nej zos no lawm, nyob tsam lwm hnub nws ho thab nej li cas nphav nej li cas thiab no ces lawv thiaj npaj tsuag tsuag kom cov hluas mus thov tsuag tsuag tau 12 lub plawv, ib lub 5 dos 5 dos li pov thaub Thoom Liv hais thiab tua kiag tau peb tug qaib, yuav cov ntshav xwb xwb nkaus li ntag na, cug tau peb rag ntshav qaib ces thiaj coj tuaj rau tus pov thaub Thoom Liv no ua. Mas tus pov thaub Thoom Liv no mas nws txawj txawj na yom, ces nim no nws thiaj li teeb kiag thaj ua cov neeb no mas nim no yog cov neeb pub thawj na, pub thawj ua neeb no mas nws txawv li peb Hmoob na. Nws muab cov tswm ciab los txhos ncig tag nrho mas nws mam zaum lub tog hauv plawv mas nws mam ua xwb os, nws tsis zoo li peb Hmoob na. Ces tus pov thaub Thoom Liv no thiaj ua thaj neeb ntawd ces ua ib me nyuam tav su thiab na, pub thawj ua neeb mas yeej ua ntev thiab. Ces ua thaj neeb ntawd nqis ces tus pov thaub Thoom Liv no thiaj tias, Tsis ntshai lawm los, txij tag kis mus ces nws tsis nyob lawm. Nws yeej hais tias nws, nim no kuv yeej muab nws nyaib mus lawm thiab nws yeej hais tias nws txaus siab mus thiab. Nej muaj neeg mus thab puas yog? Muaj neeg mus thab ces nws thiaj los ne. Tus tsiaj no mas nws nyob pem ib lub pob tsuas no, hais li ntawd nyob rau sab pob tsuas sab hnub poob no na. Kuv tsis paub nej lub teb chaws no xyov muaj pes tsawg sab nim no teb chaws muaj pob tsuas, tiam sis nws hais tias nws nyob pem ib lub pob tsuas sab hnub poob no na. Ces sawv daws yeej paub tias yog li ntawd ces yeej yog pem qab tsuas liab li uas tus txiv neeb hais ntawd xwb thiab no ces kuv twb muab nyaib lawm. Nws hais tias nws yuav mus nyob rau pog nram Phav Daj no ne. Nws yuav nyob nram Phav Daj tiam sis nim no muaj neeg mus thab nws li ntawd ces nws yuav los mus tos kom tau no tiam sis nim no kuv twb muab nyaib mus nyob rau lawm puag nram Phav Daj lawm ntag na. Mas hais li no rau nej, nej txhob mus sab nrad lawm thiab os, nram Phav Daj qab deg nrad na. Nim no lub pob tsuas no mas kuv paub zoo ces kuv thiaj muab nyaib mus rau nrad lawm, mas nej txhob mus mus sab nrad lawm thiab, nyob tsam nej ho rov qab mus phav raug li cas na no ces tus pov thaub Thoom Liv no thiaj tuaj pab lawv ua thaj neeb no muab tus phim nyuj vais no nyaib mus nyob rau nram qab deg no na, rau nram Phav Daj nrad lawm no na. Ces tus poj thaub Thoom Lis no twb tuaj mus nrog lawv nyob nyob tau muaj li kaum tawm hnub, tuaj mus muag nws cov ntaub cov xov hauv lawv zos hauv tau li kaum tawm hnub ces tus liab no yeej tsis los, yeej tsis pom tus liab los lawm tiag. Ces sawv daws thiaj ntseeg hais tias, Yog lauj, tus poj thaub Thoom Lis no nws muab nyaib tau lawm tiag no ces nyob nyob tom qab no tau li kaum tawm hnub tom qab no ces tus poj thaub Thoom Lis no thiaj rov qab lawm no na. Ces twb dhau ib nyuag ntu ntawd los tom qab no twb los mus rau lub caij uas sawv daws twb rov qab luaj teb zom zaws ntawd lawm na yom. Ces tus maum pha Xaiv Kawm no no mas nws hais li ntawd mas nws muaj ib co av kuj tsis yog nyob rau sab phav daj ntawd tab sis yeej yog nyob rau qab deg ntawm lawv zos ntawd no na. Ces xyoo ntawd ces tab tom tus maum pha Xaiv Kawm no mas nws ho muaj ib nkawg ntxhais vauv, tus vauv hu ua Txhim no na yom. Ces tab tom tus ntxhais tus vauv ho tsis muaj teb ua ces thiaj li hais tias yog li ntawd ces tuaj mus luaj maum pha Xaiv Kawm qhov ntawd no na. Ces tus ntxhais tus vauv txawm tuaj ces maum pha Xaiv Kawm txawm coj tus vauv Txhim, hais li ntawd mas tuaj mus xyuas teb xwb twb tsis tau tuaj mus luaj. Ces txawm coj tus vauv Txhim no nkawd ces nkawd ob txiv tub txawm mus xyuas teb nram qab deg. Ces nkawd mus xyuas teb ib hnub ces nkawd rov qab los tsev ces los txog nram hav dej ces maum pha Xaiv Kawm txawm hais tias, Vauv, tab tom kuv ho npaj tau ob peb rooj niag nuv tuaj thiab ces wb txhob raws, txhob raws tso tseem ntxov thiab ces wb khi tsuag tsuag kuv cov nuv no tso wb nuv ntses taug kev qhov no lawm pem es ib tsam thiaj tau ntses ua hmo no. Ces maum pha Xaiv Kawm nkawd ob txiv tub txawm muab cov niag nuv los khi tsuag tsuag ces lub caij ntawd mas muaj ib co niag txiv, cov no mas sawv daws lawv hais tias yog txiv pos liab no na. Mas cov txiv no mas lub caij ntuj qhua uas tsis muaj cov cua nab no mas lawv xuas cov txiv no nuv ntses xwb mas ntses tom txob tas zog thiab. Ces nkawd thiaj de tsuag tsuag tau ib leeg ob peb tau txiv ces nkawd txawm nuv ntses los no ces hais li ntawd ces nkawd los txog pem pas lag zeb, sawv daws pheej hais tias pas lag zeb no na yom, los txog pem no ces lub pas no mas ntses muaj muaj ntses thiab ntses tom tom ces nkawd txawm los nuv ib nyuag pliag pem no ntev loo ntag na. Thaum ntawd mas yeej niaj no hnub yeej yuav luag poob lawm no na. Ces nkawd ob txiv tub los mus nuv nuv ntses sab tim no sab tid mas tos lawv hais tias pas lag zeb no yom, ua ib daig lag zeb siab siab li pob tsuas ntawd rau saud lawm ces tu lub tsag los ces tus dej mam ntws los hauv no ces sab tim uas kiag tim ntug dej tid mas ua ib daig lag zeb loj loj tid thiab lub nyas ntuj nag caij ntuj nag dej loj mas lub daim lag zeb tid mas dej yeej nyab li os. Tiam sis lub caij ntuj qhua no ces tshwm daim niag dub nciab tid. Ces nkawd nuv nuv ntses tim no no ua cas toj pov xwb yeej tsis hnov nrov tsis hnov los li, dej nrov nrov thiab ces yeej tsis hnov li no na. Ua cas toj pov xwb tshwm plaws teb tug laug sai dub nciab tid, tom uas cov niag ntawd mas muaj kiag ntawm yuav los tauj rau daim lag zeb ntawd mas muaj ib co niag kaus qhais na yom. Cov niag kaus qhais ntxhov ntxhov li niam no hav zoov ntawd tod ces mam tauj rau sab tim tsag zeb tid ces mam mus rau puag saum cov hav xyoob lawm no na. Ces ua cas ob txiv tub tseem nuv nuv ntses tim no ces cas cia li tshwm plaws tib tug sai dub nciab tom cov niag kaus qhais tod los maj mam taug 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 daim lag zeb ntawd los ntag no na. Hais li ntawd na, ces ntshe yog niam no dej los nrov thiab ces ntshe tus no nws tsis nco ceev faj na yom. Nws tsis nco ceev faj ces ntshe nws los haus dej los yog ua cas na. Ces tab tom ho los ncaj maum pha Xaiv Kawm nkawd thiab ces cas cia li tshwm plaws tug sai dub nciab tid ces maum pha Xaiv Kawm nkawd tuaj tim no mas nkawd yeej tsis paub li na, nkawd yeej xav tias tus ntawd mas yog sai xwb tiam sis tiag tiag mas tus ntawd yog phim nyuj vais na. Ces maum pha Xaiv Kawm cia li, Vauv, tsuag tsuag muab koj rab phom los no seb. Ces niag vauv Txhim ntawd thiaj li cev nkaus rab yim teg los rau maum pha Xaiv Kawm ces maum pha Xaiv Kawm thiaj li rau ntua tim no tuaj mus yeej cab rau qab qhov tso nplooj pus sib qiab ntawd ces rov phoob tim no tuaj mus ces niag sai cia li ob tuam ob tuam saum lag zeb saud ces poob nthav hav dej ces ob niag tsis paub ces tseem xav hais tias ntshe yog sai lauj, tua tau sai lawm ces tau nra lawm lauj no ces ob niag dhia tim no hla dej tuaj mus ces tuaj mus muab niag sai rub tau los rau saum lag zeb ces muab xyuas no ua cas txawv txawv no na. Hais li ntawd, tus sai no mas niag uas niam no thov zam txim nawb tsoom mloog sawv daws, muab hais lo lus txaj muag muab xyuas mas nws muaj nim no qhov khoom li yog tus phawj, tiam sis ho tsis tuaj kub li, yog ib tug laug sai dub nciab loj lawm ntag, tiav phaw lawm ntag no na, tiam sis yeej tsis tuaj kub li, li tus maum xwb os. Muab xyuas tej tes taw mas zoo li tsis zoo li sai ho zoo li npua teb no na. Ces Maum Pham Xaiv Kaws niag vauv mas nws tsis paub ne yom, ces txawm hais tias, Ab txiv, ua cas niag sai no txawv txawv ne yom, cas zoo li tej tes taw zoo li npua teb ho cas zoo li twb yog tus laug ntag, tiam sis ua cas ho tsis muaj kub ne, cas txawv txawv ne txiv no ces Maum Pham Xaiv Kaws saib zoj tus no ntshe tsis yog sai lauj no ces, Mus tsuag tsuag yuav tsaus ntuj lawm thiab, mus wb mus txiav xyoob tsuag tsuag los phua ncau seb loj npaum no mas ntshe wb yuav ev tsis tau ces ntshe kawg muab khi es wb sib pab muab rub raws dej nce toj no pem xwb na no xwb ces ob niag lem hlo los mus xwb ces hla plaws dej los dhau plaws tim no xwb ces tsis yog txiav xyoob lawm ho pwb tawg tsog lawm xwb lauj. Ces niag vauv los yeej paub ho yawm txiv los yeej paub thiab ces yeej tsis sib nug li xwb ces khiav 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 los mus txog tsev ces ua twj ywm na vauv na. Tus no mas ntshe yog niag thaum ntawd ntag na, niag ua niag no puag thaum thoom li hais tias yog muab nyaib rau nrad ntag, ua cas twb hais tias yog muab nyaib rau puag nram Pham Daj no ua cas ho nyob ntawd no ces ua twj ywm xwb, xyoo no ces ntshe txhob rawm mus luaj teb nrad no xwb ces ob niag cia li ua ob niag zoo li yeej tsis paub plaub dab tsi li xwb ces cia li kav liam li ntawd li xwb tsis tuaj li no na. Ces tsis paub hais tias xyov tus ntawd yog tus thaum puag thaum thoom li muab nyaib rau nrad pob los xyov yog nws yeej muaj tus tsiaj zoo li ntawd los xyov yog li cas li no na. Tiam sis Maum Pham Xaiv Kaws lawv cov no no mas tus Maum Pham Xaiv Kaws no mas nim no nws laus lawm es nws tsis yos heev xwb os, thaum nws tseem hluas mas yeej yog ib tug Maum Pham uas sawv daws yeej hais tias yeej khoom thiab mus thaum twg ces yeej tau nqaij xwb xwb li thiab yog yeej tsav phom vees thiab muaj neem no na. Ces ntshe nim no tus tsiaj ntawd mas tus tsiaj uas nkawd ob txiv tub tua ntawd no mas ib mas ntshe yog tus uas thaum puag thaum thoom li muab nyaib mus rau nram Pham Daj nrad es ntshe nws los nrhiav noj rau sab pem no es ntshe thiaj los ntsib Maum Pham Xaiv Kaws nkawd ntawd. Ho ob no mas ntshe yeej tej zaum yeej muaj ib tug tsiaj zoo li ntawd nyob rau lub teb chaws ntawd es ntshe Maum Pham Xaiv Kaws nkawd los mus ntsib ntawd ces ntshe nkawd cia li muab tua tau li ntawd lawm xwb no na. Mas qhov no mas tsis paub rau qhov thaum ntawd mas tus puag thaum thoom li no yeej hais rau lawv hais tias nws nyaib tus phim nyuj vais no mus rau Pham Daj lawm mas kom sawv daws txhob mus no ces yeej tsis muaj neeg tuaj mus rau sab Pham Daj no li ces tsis paub hais tias xyov tus no yog tus ntawd los xyov tsis yog li no na. Tiam sis tus uas Maum Pham Xaiv Kaws nkawd tua no no mas raws li tus kws muab tham rau kuv mas yeej hais tias yog tus sai ntag, tiam sis cov tes taw plaub txhais tes taw mas yog tes taw npua teb tiag tiag li no na. Ces tsis paub hais tias xyov tus no mas xyov yog tus phim nyuj vais ntawd los xyov tsis yog li, tiam sis txawv txawv ces ho yog nyob rau sab ntawd thiab ces cia li muab ntaus nqi hais tias yog tus ntawd no na. Yog li no tsoom mloog sawv daws, zaj hnub no ces kuv Zaj Xyooj tsuas muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb na mog. Zoo siab thiab ua tsaug rau nej cov uas nrog kuv mloog thaum pib los txog rau thaum xaus no. Hnub no ces kuv tsuas los ntsib peb sawv daws nyob rau zaj no li no xwb. Muaj sij hawm ho npaj tau lwm zaj los mam li ho rov qab coj los tham rau peb sawv daws mloog ua ke dua nawb mog. Ua tsaug rau nej sawv daws.